Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian pada hari yang bahagia ini. Hari ini merupakan hari ke-27 daripada bulan Rajab, hari yang dikenali sebagai hari peristiwa Isra' dan Mi'raj. Maka hari-hari yang seperti ini adalah hari-hari yang barakah, hari-hari yang mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat, dan Allah memerintahkan kita untuk kita memperkenankan hari-hari Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana dalam Al-Quran Allah mengatakan, wa dzakirhum bi ayyamillah. Ingatkanlah mereka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang hari-hari Allah Subhanahu wa taala. Para ulama kita mengatakan hari-hari Allah maksudnya hari-hari yang mana Allah menzahirkan nikmatnya dan menzahirkan kebesarannya. Itu sebab disunatkan kita mengenang hari-hari yang besar dalam Islam, seperti hari nuzul Quran, hari Isra' wal Mi'raj, hari nisfu Sya'ban. Begitu juga dengan hari-hari ini yang lain yang besar ini di dalam Islam. Jadi kita mengambil kesempatan ini, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi yang bahagia ini yang barakah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala Dia memberikan kepada kita penambahan yang dibagi barakah dan rahmat, dan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama, dapat kita memahami ayat-ayatnya, dapat kita mengamalkan, dan dapat kita menyampaikan kepada yang lain. Dan mudah-mudahan Allah mengampunkan segala dosa kita dan mengabulkan segala hajat, memberikan kita syifa daripada segala penyakit, dan menyelamatkan kita daripada segala bala dan musibah, daripada segala kesakitan dan azab, dan memberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Kita telah sampai kepada ayat 85 daripada surah An-Nisa. Maka ayat-ayat yang sebelum ini membicarakan tentang al-jihad fi sabilillah dan kepentingannya. Dan kita telah membicarakan apa yang dimaksudkan dengan jihad fi sabilillah dan bagaimana Allah mewajibkannya, dan sejarahnya, dan kepentingan bagi umat Islam untuk mempertahankan tanah air dan juga agama dan masyarakat daripada musuh yang mendatang. Maka ayat 85 firman Allah Subhanahu wa taala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim, man yashfa' syafa'atan hasanah yakul lahu nasibun minha wa man yashfa' syafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli syai'in maqita. Maka ayat ini mengatakan barang siapa yang memberikan syafa'ah. Syafa'ah boleh membawa maksud ini bantuan. Dia membawa maksud memberikannya ini bantuan. Kita ada misalan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam bahasa Arab mengatakan syafaat Nabi, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan syafaat, yakni Nabi memberikan bantuan dengan dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah mengampunkan dosa umatnya. Maka bantuan ini dikenali sebagai syafaat. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan barang siapa yang menghulurkan bantuan dan menolong yang saudaranya
dan manusia yang memerlukan, maka Allah akan memberikan kepadanya pahala dan ganjaran yang setimpal yakni dengannya. Maka ayat ini merupakan ayat yakni yang menggalakkan umat Islam ini untuk saling yakni membantu antara satu dengan yang lain. Jadi barang siapa yang melakukan bantuan dalam kebaikan, dia akan mendapatkan kebaikan. Barang siapa yang melakukan bantuan dalam keburukan juga ada bantuan. Satu orang ini dia nak melakukan kezaliman kepada orang lain, kita bantu dia. Ini juga bantuan, dikatakan perkataan syafaat juga. Tapi ini adalah syafaat sayyi'ah, Allah mengatakan. Bantuan yang membawa kepada keburukan. Barang siapa yang menghulurkan bantuan yang membawa kepada keburukan, maka dia akan menanggung dosanya. Lahu kiflun minha, dia akan menanggung dosanya. Satu orang membantu orang lain merompak misalan, maka dia juga menanggung dosa merompak. Boleh insya-Allah. Jadi ayat ini menerangkan kepada kita, manusia ini bertanggungjawab atas perbuatannya. Apa yang dilakukan oleh manusia akan dibalasi. Perbuatan yang baik akan dibalas baik, yang tak baik akan dibalas yang ini tidak baik. Jadi kita nak kena tahu apa yang baik, apa yang tidak baik, dan kita cuba sedaya upaya untuk melakukan yang baik dan menghulurkan bantuan kepada kebaikan, dan mengelakkan diri kita daripada keburukan, dan tidak menghulurkan apa-apa bantuan kepada perkara-perkara yang membawa kepada keburukan, sebab kita akan menanggung dosanya. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada segala jenis maksiat, daripada segala jenis keburukan, dan sentiasa menjadikan kita di antara mereka-mereka yang baik dan melaksanakan yang baik dan menghulurkan yang baik dan menjadi sebab kepada kebaikan dan bukan jadi sebab keburukan. Amin ya rabbal alamin. Wa kana Allahu ala kulli syai'in muqita. Tadi saya rasa saya salah baca, minta maaf. Bukan maqita, muqita. Yani Allah Subhanahu wa taala, dia maha berkuasa untuk memberikan balasan. Allah Subhanahu wa taala maha berkuasa. Ini dimaksudkan muqit. Allah maha berkuasa untuk memberikan balasan kepada sesiapa yang dikehendaki olehnya. Jadi muqit ini membawa makna kuasa. Maha berkuasa atas balasan. Jadi tidak ada orang yang dapat lari daripada penentuan Allah Subhanahu wa taala. Allah maha mengetahui dan maha berkuasa. Dan dia akan membalasi semua manusia akan kembali kepada Allah, dan Allah akan memberitahukan kepadanya apa yang dia telah melakukan. Maka manusia tidak ada jalan untuk nak melarikan dirinya daripada hukuman Allah Subhanahu wa taala. Ada manusia dia menyangkakan hidupnya di dunia ini tak ada makna. Kalau mati habis dah tak ada apa-apa lagi. Jadi oleh kerana itu apa dia buat? Dia menganggap dunia ini segala-galanya. Sebab life is short, dia mengatakan play hard. Jadi sebab dia mengatakan nanti kita dah mati, tak boleh enjoy lagi. Jadi ini adalah syurga kita dan ini adalah neraka kita. Ada orang fahaman dia begitu. Dia tafsirkan syurga neraka seperti apa? Barang siapa yang ada kebaikan dunia, itu syurganya. Barang siapa yang hidup dalam dunia merana, itu adalah nerakanya. Sebab lepas mati dah tak ada apa-apa lagi. Badan kita semua akan dimakan oleh ulat. Hidup ini tidak ada makna. Jadi dia boleh bunuh orang, dia boleh melakukan apa saja benda, baginya tak ada masalah. Sebab akhirnya manusia pun akan mati, dia cakap. Dan tak ada akhirat. Ini orang miskin dia tak beriman kepada hari akhirat, tidak beriman kepada hisab. Ini adalah fahaman yang wujud sampai hari ini.
Dan fahaman ini sangat bahaya sekali, sebab dia boleh menyebabkan orang melakukan kezaliman yang sangat luar biasa dan dia merasakan tidak ada apa-apa. Ini berlaku yakni dalam peperangan yang kedua. Fahaman ini kita lihat berjuta-juta manusia dibunuh. Berjuta-juta yakni manusia ini dibunuh, dan orang yang melakukan pembunuhan ini, dia punya fahaman adalah hidup tidak ada makna. Jadi dia boleh bunuh orang, dia boleh pakai apa ini, gas, racun, sehingga kan manusia yang ini mati, yang ini sama seperti nyamuk dan sebagainya. Jadi apabila manusia tidak ada agama, ia akan membawa kepada fasad. Ia akan membawa yang ini kepada tumpah darah. Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah memberikan kepada kita Islam. Kalau sekiranya manusia tidak akan dihisab, tidak akan diazab pada hari kiamat, maka banyak yang ini kezaliman yang berlaku. Kita lihat ini, misalnya ada orang dia bunuh beribu-ribu orang, tapi dia selamat. Kalau ini di akhirat ini tidak ada hisab, ini apa jadi? Dia akan lepas. Ada manusia melakukan kezaliman yang sangat luar biasa. Maka Allah Subhanahu Wa Taala Maha Adil. Tiap-tiap manusia yang melakukan kezaliman akan yang ini diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di dunia dia boleh lepas daripada hukuman, tapi hukuman Allah dia tidak boleh lepas. Dan kita sebagai orang beriman, kita yakin ini bahawasanya kehidupan di akhirat adalah kehidupan yang hakiki. Dunia ini penuh ini dengan ujian dan cabaran dan masalah dan musibah. Tetapi yang di akhirat adalah tempat yang ini mereka-mereka yang ini yang beriman. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah. Selepas ini ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan tentang memberi salam. Memberi salam. Dan memberi salam ini adalah daripada amalan yang ini dalam agama kita yang sangat ditekankan. Kita ada hadis Nabi SAW. Nabi memerintahkan kita dengan mengatakan afshus salam, yakni sebarkanlah as-salam. Wa at'imit ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yani Nabi apabila sampai di Madinah, daripada nasihat ini beliau kepada masyarakat Madinah yang baru adalah afshus salam. Sebarkanlah salam dan berikanlah makanan kepada orang yang memerlukan makanan, dan salat ini pada waktu malam apabila manusia tidur. Dengan itu kamu akan masuk syurga dengan salam. Jadi daripada amalan yang ini mereka adalah menibarkan salam. Menibarkan salam ada beberapa makna. Makna yang pertama adalah salam, yang ini maksudnya Assalamualaikum. Disunatkan bila kita jumpa ini orang Islam, kita mengatakan Assalamu alaikum. Ini adalah makna yang pertama. Makna yang kedua, sebarkan salam, yang ini maksudnya salam di sini adalah peace. Maksudnya sebarkanlah keamanan dan kesejahteraan. Bagaimana kita nak sebarkan keamanan dan kesejahteraan? Dengan kita melaksanakan kebaikan. Dan kita menjadi sebab ini kebaikan dalam masyarakat. Maka orang lain merasa aman dengan perbuatan kita. Jadi Islam menekankan kepentingan menyebarkan keamanan. Agama kita, agama keamanan. Islam ini menganggap keamanan ini adalah daripada perkara yang sangat penting sekali. Sangat penting sekali dalam masyarakat. Masyarakat yang tidak ada keamanan tidak dapat mengamalkan agama yang ini dengan baik. Cuba bayangkan kita nak datang Masjid Khalid, takut. Tak ada keamanan. Takut ini ada perompak, na'udzubillah ke, ataupun ada peperangan ke, ataupun akan ada pembunuhan ke. Cuba bayangkan, nak pergi Masjid Khalid fikir 2 kali.
Nak pergi tak nak pergi. Takut pergi tak balik pula. Macam mana? Nampak-nampak tak ada orang datang ya. Mungkin 1-2 orang je. Kita online sudah Zoom. Jadi keamanan ini sangat penting sekali. Manusia dapat mengamalkan agama. Manusia dapat pergi ke masjid, dapat belajar agama. Manusia dapat bekerja, dapat pergi ke pasar, dapat melakukan ini banyak ini perkara apabila ada keamanan. Tapi kalau sekiranya tidak ada keamanan, semua tak boleh buat. Nak pergi pasar tak boleh, nak belajar agama tak boleh. Jadi Islam, daripada ajaran dari Islam ini yang penting adalah kepentingan kita menyebarkan keamanan dalam masyarakat. Tak kira sama ada masyarakat kita kebanyakan orang yang bukan Islam, ataupun kebanyakan orang Islam, ataupun negeri ini negeri Islam, ataupun negeri yang bukan Islam. Sebagai seorang Muslim, daripada ajaran Nabi SAW adalah menyebarkan keamanan. Tetapi sekarang yang ini malangnya dan terbalik pula, kita pula dituduh menyebarkan apa? Kita menyebarkan apa? Apa macam CNN, Fox News semua. Ini news ni semua melakukan fitnah yang terhadap umat Islam. Yang mana kita pula ini dituduh yang ini menyebarkan apa? Ketakutan. Betul ke tidak? Menyebarkan terorisme. Ini adalah fitnah yang berlaku ini pada akhir zaman. Mereka-mereka yang ini nak merosakkan agama kita. Sehingga yang ini ramai yang daripada orang Islam yang ini keliru tentang agama ini sendiri. Jadi kita memerlukan yang ini untuk kita menerangkan bahawasanya agama kita adalah agama salam. Islam ini daripada perkataan salam. Salam ini maksudnya peace dan keamanan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita yang ini untuk kita menyebarkan keamanan. Itu sebab kita lihat dalam sejarah di mana yang ini umat Islam yang ini ada, di situ ada keamanan. Kita lihat negeri-negeri yang lain, banyak agama-agama yang tinggal dalam negeri Islam dan semua diberikan keamanan. Kita lihat yang ini di Morocco sebagai misal. Kita lihat negeri-negeri Islam seperti apa, Syria. Orang yang ini Yahudi tinggal dengan aman, orang Kristian yang ini tinggal dengan aman, orang Islam yang ini pun tinggal dengan aman beratus tahun. Gereja-gereja mereka masih ada lagi. Ada sebahagian gereja yang ini di Palestin, dia lebih tua yang ini. Sebelum lahirnya Nabi SAW yang ini sudah ada di gereja. Seperti mana kita kalau pergi Bethlehem, ada gereja yang mana mereka mengatakan Nabi Isa AS lahirnya di dalam sana. Jadi hari ini kalau kita pergi ke sana, gereja itu masih ada lagi. Jadi tempat lahir Nabi Isa AS, kita nak kena masuk tu gereja. Ada jemaah pernah masuk? Saya pergi, ada satu hamba Allah ni takut nak masuk. Sebab gereja ni, tak tahu kenapa ya, dia macam gelap. Dia beza dengan masjid. Masjid kita masuk terang kan. Gereja ni dia gelap, macam masuk gua. Ada orang nak masuk macam takut. Habis lepas tu dekat basement pula. Jadi bila kita masuk, ini tempat yang lahirnya Nabi Isa AS. Jadi mereka membina itu gereja yang ini di sana. Dan yang ajibnya, di tempat sana, saya tak tahu saya pernah ceritakan ini ke tidak, dekat sebelah tempat yang dia dilahir ada pokok. Kita lihat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu Wa Taala sebut apabila Maryam melahirkan Nabi Isa AS, dia sandar kepada pokok. Betul ke tidak? Bekas pokok itu masih ada lagi. Jadi kalau kita balik ini kepada agama kita lihat kebenaran yang menerangkan tentang perkara tersebut. Tapi ala kulli hal, apa yang saya ingin mengatakan adalah gereja ini masih wujud, sedangkan umat Islam masuk yang ini kepada Palestin daripada zaman Sayyidina Umar Al-Khattab. Kita tidak pernah dengar yang ini orang Islam memaksa orang Nasrani masuk agama Islam ataupun memecahkan gereja mereka. Apa sebabnya? Sebab Islam agama aman. Islam ini melarang memecahkan gereja.
Cuba bayangkan, tak ada agama yang seperti agama Islam. Begitu juga tempat yang disembah di Yahudi sampai hari ini. Apabila orang Islam ini masuk, orang Islam yang preserve. Sebelum itu ini Roman yang memecahkan. Gereja-gereja yang dipecahkan bukan orang Islam yang memecahkan. Siapa yang memecahkan? Sebelum ini datang Sayyidina Umar, iaitu kerajaan Rom. Mereka benci kepada orang Nasrani pada ketika itu, dan orang Yahudi, sebab mereka yang disembah bahala. Jadi ini adalah daripada kehebatan Islam. Jadi apabila kita sebarkan salam dengan kita mengatakan Assalamualaikum, maksud daripada Assalamualaikum adalah keamanan ke atas kamu. Agama ini diasaskan dengan keamanan. Jadi Nabi SAW menggalakkan kita menyebarkan salam, dan Nabi mengatakan menyebarkan salam akan menghidupkan kecintaan dan kesatuan dalam diri umat Islam. Ini adalah daripada kehebatan yakni agama kita. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha. Apabila yakni kamu diberi yakni salam ke atas kamu, maka kembalikanlah salam tersebut dengan salam yakni yang lebih baik atau semisalnya. Yani ada orang yang mengatakan Assalamualaikum, kita mengatakan Waalaikumsalam. Ada orang yang ditambah sikit Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka juga disunatkan yakni kita Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau orang mengatakan Assalamualaikum, kita mengatakan pula Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah sunnah. Yani kita kembalikan yakni dengan salam yang lebih baik. Yani salam yakni yang lebih banyak doanya. Assalamualaikum warahmatullahi. Salam ini ke atas kamu dan rahmat Allah ke atas kamu, wa barakatuhu, dan barakat ini Allah Subhanahu wa taala ke atas kamu. Dari 3 kali ganda yang ini punya doa. Jadi salam ini dia adalah doa. Kita mendoakan agar Allah Subhanahu wa taala merahmati kamu, agar Allah ini memberikan keamanan ke atas kamu dan kesejahteraan ke atas kamu, dan agar Allah ini memberikan barakah ini kepada kamu. Innallaha ala kulli syai'in hasiba. Allah Subhanahu wa taala yakni dia menghisab atas tiap-tiap yakni perkara, Maha berkuasa yakni untuk melakukan hisab atas tiap-tiap yakni perkara yang dilakukan oleh hamba. Ini Allah yang Maha mengetahui segala apa yang dilakukan, dan dia yang akan yakni melakukan hisab, dan dia mampu yakni untuk melakukan hisab ini pada segala-galanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita syurga tanpa hisab. Ayat yang seterusnya firman Allah Subhanahu wa taala, Allahu la ilaha illa huwa. Allah dan tidak ada Tuhan yang melainkan Allah Subhanahu wa taala. La yajma'annakum ila yaumil qiyamah. Yani Allah mengatakan pasti kami akan mengumpulkan kamu. Jadi selepas yang ini hidup dunia ini, manusia akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dikumpulkan di padang mahsyar. Ini kita panggil al-hasyr. Al-hasyr ini maksudnya dikumpulkan di padang mahsyar. Kita ada al-hasyr dengan nasyr. Al-hasyr ini maksudnya mengumpulkan di padang mahsyar. An-nasyr maksudnya diberikan buku amalan. Yani manusia setelah Allah mengumpulkannya, dia akan diberikan kitab. Kitab apa ini? Tiap-tiap manusia akan diberikan kitab. Ini adalah kitab amalan. Manusia yang akan lihat ini amalannya. Semua ditulis di dalam kitab ini, dan dia akan baca. Cuba kita bayangkan, kita sudah meninggal.
Dan kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan malaikat datang nak memberikan kepada kita kitab. Agak-agak apa perasaan kita? Misalnya kita sedang berkumpul di sini, kita tengah tunggu kita punya kitab. Apakah agaknya perasaan kita? Ini kira kita punya live punya buku catatan. Apa yang kita telah melakukan, semua yang ini ditulis. Sama ada kita pass ke fail. Sama ada kita pass ini atau fail. Ini yang mendatang masa yang sangat genting sekali. Masa ini merupakan masa yang ini yang paling penting dalam kehidupan manusia. Yang paling penting sekali. Sebab ini adalah masa yang mana manusia akan tahu sama ada dia pass ataupun fail. Dari masalah yang paling besar, kalau sekiranya manusia gagal di situ. Dan apabila manusia itu mendapatkan kebahagiaan di situ, maka dia akan mendapatkan kebahagiaan selama-lamanya. Jadi kita digalakkan sentiasa ini untuk kita mengenang masa itu, sebelum ini kita sampai ini kepada ini. Sebab kita masih diberikan peluang ini untuk menentukan apa yang akan dicatatkan pada kitab itu. Tiap-tiap saat ini malaikat catat. Ini seperti mana Allah mengatakan, ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada satu yang dilafazkan oleh manusia kecuali ada malaikat raqib dengan atid, yakni dia menulis amalan kita. Kita datang ini ke Masjid Khalid, ini dia tulis hari ini Fulan bin Fulan telah datang ini Masjid Khalid, telah menghadiri kelas yang ini tafsir. Mudah-mudahan kita dapat ikhlas, insya-Allah. Jadi dia mengatakan, dan dia ikhlas, pas, dapat pahala, alhamdulillah, ya ni hadir di majlis kelas tafsir ini pada pagi Isra dan Mi'raj. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menerima segala amalan kita, dan Allah memberikan kepada kita ikhlas dan taufik. Jadi di sini Allah mengatakan pasti dan pasti kami akan mengumpulkan kamu. Jadi ada manusia seperti mana saya mengatakan tadi, tak beriman kepada hari akhirat. Ini adalah manusia yang rugi. Dia akan terperanjat nanti bila dia mati, malaikat Munkar dan Nakir ini datang ini menanyakan soalan-soalan. Yakni ada kehidupan selepas maut. Manusia akan dihisap, akan ditanya, akan dipersoalkan. Jadi manusia yang lalai adalah manusia yang paling rugi sekali. Dia kembali kepada Allah kosong. Na'udzubillah min zalik. Maka kita nak kembali kepada Allah, nak fikirkan bekalan kita bagaimana. Bagaimana dengan amalan kita dan iman. Sebab hari ini kita tak tahu bila kita akan kembali kepada Allah. Kita lihat ini zaman sekarang, orang muda yang ini pun banyak meninggal dunia sekarang. Dan zaman sekarang orang meninggal dunia tak ada sebab. Banyak ini berlaku sekarang, dia meninggal dunia tidak ada sakit. Baru bulan ni ada 2-3 kematian. Saya apabila menanyakan apa sebabnya, doktor pun tak tahu. Sebab tak ada history rekod penyakit. Tapi tiba-tiba yang ini sakit demam dan sebagainya gitu, meninggal dunia. Jadi maut ini dia boleh datang ini pada bila-bila? Pada bila-bila masa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita kesedaran, insya-Allah. Maka manusia dikumpulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. La yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fi. Allah mengatakan pada hari kiamat manusia dikumpulkan dan tidak ada keraguan di dalamnya. Al-Quran ini dalam banyak ayat yang ini menerangkan yang ini tentang apa yang akan berlaku di mahsyar, apa yang dia akan berlaku yang ini di sirat dan mizan. Dan di sini Allah mengatakan hisab akan berlaku, yang ini hisab. Manusia akan diberikan kitab dan manusia akan menunggu giliran mereka, dan ada yang mendapatkan syafaat Nabi SAW, ada yang tidak. Jadi ini adalah masa-masa yang sangat genting. Wa man asdaqu minallahi haditha. Yani siapakah yang lebih benar percakapannya daripada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun perjanjiannya.
Jadi maksudnya di sini adalah tidak ada selain Allah yang lebih benar ini dalam janjinya. Yani maksudnya Allah apabila berjanji, ialah pasti perkara yang pasti akan berlaku. Jadi dengan ini kita telah sampai kepada ayat 88 daripada surah An-Nisa. Jadi saya rasa tidak ada masalah. Ada siapa yang ada soalan? Semua bagus insya-Allah. Kalau tidak ada kita teruskan ya. Kita pergi kepada ayat 88. Ayat 88, Allah Subhanahu wa taala kembali membicarakan tentang orang munafik. Tentang golongan yang munafik. Dan ayat-ayat ini Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada mereka-mereka yang beriman. Dan ada sedikit perbezaan di kalangan mereka-mereka yang beriman tentang golongan yang munafik. Golongan yang pertama mengatakan kita bunuh mereka. Golongan yang kedua mengatakan kita tidak membunuh mereka. Ini merupakan perselisihan di antara dua golongan orang yang beriman berkenaan dengan orang yang munafik. Tetapi seperti mana kita mengetahui, Nabi SAW melarang sahabat-sahabatnya membunuh golongan yang munafik. Walaupun Nabi SAW mengetahui mereka dengan nama-nama mereka. Apa sebabnya? Sebabnya adalah orang munafik ini dia menzahirkan Islam. Dia menzahirkan Islam. Jadi keadaannya agak rumit sedikit. Dia menzahirkan Islam dan dia menyembunyikan kekufuran. Jadi bagaimana kita nak tahu? Pada zahirnya dia melakukan salat, dia mengucapkan kalimah syahadah. Adakah dibolehkan seorang Muslim yang membunuh orang seperti ini? Tidak dibolehkan. Dan Nabi SAW mengetahui, sebab Nabi SAW mendapat wahyu. Tetapi orang biasa tidak mengetahui, tidak tahu. Tetapi bagaimana kita mengetahui seseorang itu ada sifat nifak ataupun tidak sifat nifak? Daripada amalannya. Daripada amalannya. Dan Nabi SAW mengatakan, jangan kamu bunuh golongan munafik, sebab ditakuti nanti akan dikatakan Muhammad membunuh sahabatnya. Akan dikatakan Muhammad membunuh sahabatnya. Maka ayat ini Allah Subhanahu wa taala memulakan dengan mengatakan fama lakum fil munafiqina fi'atain. Allah menanyakan, kenapa kamu wahai orang-orang yang beriman tergolong kepada dua pendapat berkenaan dengan golongan munafik. Sama ada kamu nak membunuhnya ke ataupun kamu tidak membunuhnya. Dan Allah mengatakan wallahu arkasahum. Allah Subhanahu wa taala dia yang akan kembalikan mereka kepada kekufuran disebabkan kemunafikan mereka. Mereka yang nak menjadi munafik,
Mereka yang mahu sifat munafik, Allah Subhanahu wa taala akan mengazab mereka. Bagaimana Allah mengazab mereka? Dengan menjadikan sifat munafikan ini sebab mereka kembali kepada kekufuran. Itu adalah azab. Azab di sini apa maksudnya? Apabila Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan hidayah kepada seorang, itu adalah azab yang paling besar. Itu saja adalah azab. Apabila Allah tidak memberikan hidayah. Sebab manusia kalau tidak diberikan hidayah, kalau mati dalam kekufuran, apa jadi? Itu adalah azab yang paling besar. Dia akan diazab ini selama-lamanya. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada orang yang beriman. Mereka ini akan dikenakan azab atas perbuatan mereka. Yang mana Allah lebih mengetahui, dan Allah yang akan mengenakan kepada mereka musibah yang lebih besar daripada apa yang mereka melakukan. Dan Allah mengatakan, aturiduna an tahdu man adallallah. Adakah kamu mahu memberikan hidayah bagi orang yang Allah Subhanahu wa taala telah menyesatkan? Maksudnya mustahil kamu dapat memberikan hidayah bagi mereka-mereka yang Allah Subhanahu wa taala telah menyesatkan. Jadi hidayah dan kesesatan ini di tangan Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab kita sentiasa diingatkan dan digalakkan untuk kita berdoa dan meminta hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam suratul Fatihah kita minta hidayah. Dalam doa kunut ini juga kita meminta hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Barang siapa yang Allah Subhanahu wa taala menyesatinya, maka kamu tidak akan mendapatkan jalan kepada hidayah. Barang siapa yang Allah sesatkan, dia tidak akan mendapatkan hidayah. Kita lihat ada sebagian orang, walau macam mana sekalipun dia tidak akan masuk Islam. Walau macam mana sekalipun. Walau macam mana sekali dia melihat keindahan Islam, kebaikan orang Islam dan sebagainya, seolah-olah hatinya sudah tertutup. Ada sebagian orang dia yakin Islam itu benar. Ini lagi satu hal. Sebab ada orang munafik begitu. Dia yakin Islam benar, tapi dia tidak mahu beriman sebab dia ada sifat sombong. Ini adalah misal Allah Subhanahu wa taala telah menutup hati-hati mereka. Seperti mana Allah mengatakan, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. Allah telah menutup hati mereka dan penglihatan mereka dan mata mereka. Na'udzubillah min zalik. Jadi di sini Allah mengatakan, barang siapa yang Allah menyesatkan, kamu tidak akan memberikan kepadanya jalan kepada hidayah. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Orang munafik ini dia ada impian. Apa impiannya? Impiannya orang yang beriman juga kufur macam dia. Ini yang impian mereka. Jadi mereka dah sesat, mereka nak orang sesat seperti mereka. Mereka dalam kekufuran, mereka juga mahu orang lain juga dalam kekufuran, supaya mereka dapat bersama dalam kekufuran dengan orang yang lain. Ini adalah impian siapa? Impian golongan munafik. Dan sebagian daripada mereka, seperti mana saya mengatakan, dia tahu yang dia sesat, tetapi dia tidak mahu hidayah, dan dia cuba untuk menyesatkan orang lain pula, sedangkan dia mengetahui yang orang lain atas agama yang benar. Tetapi disebabkan kebenciannya kepada Islam, disebabkan kebenciannya kepada Nabi SAW, maka dia cuba untuk menyesatkan orang lain
supaya orang lain juga yang ini sesat, yang ini sepertinya. Ini adalah kekufuran atas kekufuran. Sebab kekufuran ini tak sama. Ada orang ini kekufurannya sebab dia jahil, dia tak tahu. Kalau kita ajar dia, mungkin dia masuk Islam. Tapi ada orang kekufuran atas kekufuran. Yang ini dia tahu yang agama ini adalah agama yang benar, tetapi yang ini dia sengaja, yang ini tidak mahu yang ini masuk ke dalam agama Islam, dan dia mahu menyesatkan pula yang ini orang yang lain. Na'udzubillah min dzalik. Maka Allah mengatakan, fala tattakhidu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah. Maka janganlah yang ini kamu berkawan dan bersahabat yang ini dengan yang ini mereka, sehingga mereka beriman. Dan bagaimana kita nak tahu yang ini dia betul-betul beriman? Apabila dia melakukan hijrah dan keluar yang ini fi sabilillah, baru kita mengetahui ini orang ini bukan ini munafik. Orang ini sanggup ini berkorban yang ini hartanya. Ini adalah daripada tanda keimanan yang ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita berhenti di sini ya. Sebab saya lihat ada jemaah pun dah ngantuk ya. Saya tak tahu, mungkin kelas saya 1 jam macam panjang sangat ya. Jadi bila saya lihat ini tanda-tanda yang menunjukkan jadi saya rasa kita pun nak berhenti jugalah ya. Ada siapa yang ada soalan? Jadi insyaAllah nanti minggu depan kita sambung daripada sini insyaAllah. Kalau tidak ada apa-apa, insyaAllah kita mengakhiri dengan kita membaca surah Al-Fatihah ila hadirat Nabi sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa radhana sahabati ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata daim fid din wad dunya wal akhirah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم